oglądajcie. O ja cię. Co wy robicie, Moret? Dziękuję. Dziękuję. Komentarze i tak dalej. I do innych. I... Dajcie znowu. Silny i ma na imię znowu Mart. O, jest taka wojna Maradów. Wojna Maradów? No tak. I wiecie, ten odcinek będzie się podobał na wasze. Ale tutaj mam trochę cheatów w tej grze. A tego, że patrzcie, ile mam punktów. Ten odcinek będzie się podobał. I zobaczymy, patrzcie się, kto wygra. Ten odcinek będzie się podobał na wasze. Piszcie komentarze i wszyscy i próbują to grać. To piszcie. I teraz nagrywamy, teraz kolejną rundkę robię. I teraz małym bratem, który ma słabniejszą broń. I wiecie, ten odcinek by się podobał. Ja trochę nie mam cheatów. Cheaty nie są ważne, tylko o wygraną, prawda? To nie liczą się cheaty, tylko o walkę.
Powiedzcie ludziom, że